Iphepha lakho ligcwele ba. Ngoku ke zihlobo zam, ndizawucela sonke sisondele sidibane, sizawutholoza ngoku, sizawungena kundoqo ya kuvuthondaba. Ifemeli uba ngaba seyiphelele bethuna, incede ize no isincede bethuna apha, ibhale apha uZuko noAsithambele, abantu ebabhale apha endibona ke ngaba ke badingekayo. Iyawusinceda ke noba itshintshile, mhlawumbi ibize nabanye bancede basondele ngeneno phambi kokuba ke sinikeze utata wethu. We baba sashilisa.